Sabi, hindi ka nakapos, pre. Ang dami na DDC, boy. Gago, si Trish. Bigay Trish, 5 minutes, Wala pa din, Gago, mahirapan yun. Hindi makakarig agad. Ay, pa-share ng live power. Gago, laki ng lamang. Nawala na yung mga blue team, par. 77. Dito na naman sa atin tatambay yung mga AFK. Yun na boy, di mo correct. Gago, siyam na yung lamang, pre. Oh, tingnan mo. Nilalagyan tayo ng dami. Kawawa talaga. Mahirap niyan kung dami nakapasok. Yung marig. Hindi, mamaya, pagpasok nila sa blue, mamaya pa magsisipasok yung mga yan. Nilalagyan lang kaya tayo ng dami. Lagi, walang internet sila, Trish, boy. Si Lebs hindi pa nakarig na ito. 36 hours and counting. Gagi, compress nyo na lang sa ibang parte, pre. Kasi di lamang walang slot yung iba dyan. Pero compress nyo na lang muna. Ang ina niya. Aka na si siguro si Boss Fury Ang sa akin, ina, wala akong EPS yung party ko. Wala din, di rin ako makarig. Aka na si Boss Fury. Asan? Ang laki-laki ni Boss Fury, di ko makita. Yawa na inay. Ay, wala ba dyan? Ay, nga pala, kay Warden pala yun. Akin na si Pe. Siyempre, di ako sasagot. Makulit ako eh. Magka-color game na lang ako. Bukan tubig $79, $78. Kaya pa naka-reset? Di pa boy? Hindi ba, boy? 79, 78. 79, 78, boy. Tangina, Isa na lang, 87. oh. Pa-share ng live, boy. Ang ina, hindi nyo sinishare na. Nag-iisip kasi, nag-iisip. Like, comment, share, and subscribe na, boss. Si ano din, di rin ako rin to, pre. Si Lebs hindi rin nakarig. Ang lag Kawawa. Ang lag, pre. Tangina na to. Pa-share. Tangina mo, wala pa. Isa na lang, Uy, pre, oh. papasukin niyo ako. Putang ina mo. Madali, oh. Best na cancel sa'yo, pe. Ang ina, sakit at pigati. GG's talaga boy. Para pairamin ka kayo kamay next time, ha? Para Boss, makarating daliri ang lang mga- muna, boss. Huwag naman diretsong kamay, Hindi, boss. kamay na. Para number 1 agad. Boy, yung mga nagawan sa alin nyo, boy. Pasok ka na. Lagi, paayos na ako ng mga party, pre, para makagalaw agad tayo mamaya pagkapasok, boy. Lebs, narig ka? Minutes to, Mag-episode banda, sila, Lebs, ha? sino tayo kakasa. Kawawa tayo na yun. Oy, pa-share Bakit nga yung gagawa mga ng live EPS par. yung party nyo, boy? Bago, isa lang, oh. Makakarig na kayo niyan, par. Lebs, reg ka, Lebs. Huwag nyo lang sukuan. Share na. Ayun, Pa-share okay. ko na yung Uy, live ni Karen Joey. Nicole. Warden, wala ba kayo slot dyan? Ilan yan, Sali boy? niyo naman. Sali mo si Hein, yung Hein, tsaka si Creeper. May box naman yung mga yan eh. Minutes Ano to, muna? banda, sino Lahat tayo tayo gusto kakasa. manalo. Putang ina, 87. Isa nga lang FS namin, pre, pero palag to. Ako nga, solo lang ako dito eh. Parang hindi nyo kaya. Walang Palag mag-i-spam yan, yung pabili pre. sa parte ko ha. Hindi ko BBA. Palag to, pre. Malilit si Tito Mars. Ha? Ano? Fred, Greater lang ang salpa ko, Yun boy. lang, sinigang. ang ina mo, nadivision na naman si Milano, boy. Minutes to, Wala, banda. Ba't kayo hindi si pre? Wait, record na ako. Na-DC si Maki. Tapos, Uy, wag. Mag-ano yun mamaya, top 1 yan ngayon. Uy, yung Hein, Warden. Yung Hein. wala, Hindi boy. nagamit yun. Puno. Hindi ko alam kung sino papasok sa akin eh. Mamaya na, boy, pag ano. Tara, parte ko sa harap tayo. Papasok ako, kaso yung kay Alex, boy. Wala.
Pasok kaya si Chi. Hello, Chi. Pasok ka, Chi. Macro, yung Para party ko ko, sa- tumikit agad sa akin, Oh, pre. tang ina, wala tayong epis, boy. Party Dikit ko, sa akin. Rap! Lance, tingin sa macro! Kawa party, Chino. Tayo wala tayong epis, boy. Jils saan ka, Jils? Wait lang, recon ako, boy. Ayun ang mga problema yan. Puto. Pe, nakarag ka ba, Pe? Pe, nakarag ka? O, aka na yung hay. Nasaan na si Nicole? Nasaan na si Nicole? Ano, Warden? Pareho kami ni Melvin nasa blue. Wala si Nicole. Sige lang. Uy, wala. Si Nicole. Ayun. Ito, si ano, I7. Jeff, sali ka na ano, Jeff. Uy! Wag ka tumakbo dyan sa save yun, bobo! Sabing sa harap. Jeff, sali ka na ano, kala side, Jeff. Chi. Si Chino. Chino. Dito, ano, Jeff, oh, Jeff. Dito, Oh, Jeff. late pala ako, boy. Jeff, dito sa macro ko, Jeff. Ay, I7. putang. Sali mo nga itong I7, Tino. Okay, compress na, boy. Sino Compress ba na, boy. isa? Si Peker na lang pala. Okay na lahat, boy. Wait lang ah. Wait mo ako dyan, Chino. Sige, boy. Wait lang. Dito na. Asa si Sige, Bert, okay Sakura? na kami, Bert. Ala, asa yung Sakura? Bert, Sige, boy. Ano Sige, kami, boy. Wait lang. Boy, pasali ka party, Chino. parte ko, dikit lang Hindi sa ako, akin boss. ah. Hindi Okay, ako. okay sa SS. Nawala Ayun, ni siguro na, Sakura boss. na dito. Ah, na Okay DC na ka. lahat, boy. Sige, 3, 2, 1. Bitaw image lahat, boy. Bitaw image, bitaw image. Tara, labas, boy. Labas. Macro, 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 macro. Ay, gago. Wala pa Kaliwa. palang box. Kaliwa. Kaliwa, boy. Left Ah, side, right. ah. Curl lang. Wait lang. Dito lang, dito lang, dito lang, dito lang, boy. Dito lang, dito lang, dito lang. Ay, report Matras, lang. Macro ko, boy. Macro ko, boy. Tara, Parte ko, bababa tayo takbo lang ng para. takbo ah. Bababa tayo. 3, 2, 1. Tara, bababa. Parte ko, dikit lang sa akin. Takbo lang kayo ng takbo, boy. Nanakawan na image ko na lang kayo. Left, Knockout boy. ka. Left, boy. Left, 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 left. Ba't nag-i-echo si Boy? Sa left, sa left, sa left, sa left, sa left, sa left. Sige, left, par. Diretso nyo, diretso nyo. Katinyo, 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 par. Ready, one. Walang papasok, para. Walang papasok, pre. Dito Lance, lang, dikit dito lang, Lance. dito lang. Kakasabi ko lang Macro, Lance ha. macro. Di ka Bitaw image, matatama. bitaw image, bitaw image, bitaw image, bitaw image, par. 3, 2, 1, tara dito, macro, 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 ready, one. Okay, ito, par, May ito, par, taker. sipahin nyo to, par. Ready, ha? Ready, Lance, one. paisi ako lagi, Lance. Sipa, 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 sipa. Back, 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 macro, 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 macro. Uy, gagi. Macro na, Par, macro na, bawas macro na, sabal macro mo na. na kayo, par. Mag-isa lang akong etis. Wala pa Par, si Tito. Man. kanina yung par, already, one. Sino Gio, par? Kaya na tayo, Bert. Wait lang, Bert. Tinahan ko. Sige lang, boy, sige, boy. Ayun na, boy. Patay Testing nyo mga. yan, patay nyo yan, patay nyo yan. Okay Pabase na? nga, pabase nga. Pabase, pabase. Yata sa'yo yun, eh. Hindi Ba't siya tatay, sinipa mo, weirdo? Gago, hindi yata sa akin, boy. Okay, dito lang sa base natin, boy. Boy, pahanap nga ako, boy. Sa taas, boy, ah. Dikit parte ko. Seper sa, ay ano, Maki, sa'yo, Maki. Mapapalo, Yung ah. mic. Ay, yung mic ko? Sige, sige, Right sige, side, sige. right Wait side. lang, pre. Wait lang, pre. Right side natin, para. Sige, bitaw image, par. Bitaw image. Okay, Stand Bert. right side dyan, boy. Likod, likod. Likod pa, ready, one. Ano? Sa may baba ng base natin, boy. Pa, konti, bar, pa, konti. 3, 2, 1, tara, push nyo na, sagad nyo na, sagad nyo na, sagad nyo na, sagad nyo na. Sagad nyo na, sagad nyo na, sagad nyo na, sagad nyo na, par, PF, paubos lang. PF. Paubos lang, par, sa may gitna naman, par. Ready? 1. Okay, laban. Cool O, down balik na sa ako, ano Faker. natin, par. Balik sa slide base natin, par. Balik sa slide base natin, par. Parte ko, Par, mag-auto balik sa compress slide kayo. base natin, par. Balik sa Tagalan yung slide paubos base ng natin, image, par. par. Dito ka, Gago, set, par, likod, Bert, par. ha? Ready, 1. Gago. Ina mo. Dabis mo. Tagal mo sumita. Ayop ka, inaantay ko. Base. Ganito yung pre. Ganito Kaya nga yun. eh. Ares yan. Apo, Di sa akin tangina yun, mo, pre. nakita ko na, boy. Di sa akin Sakura. yun eh. Hello. Okay na. Ayun, wala na. Image par. Ikaw, Image iba ako. mo nga, Chi. 2, Baba, Chi. One. Kabit lang sila ng right side. Masisi tuloy ako, par. Kala ko sa akin. Right. Dito, right. Walang papasok sa gitna, par. Walang ngakit. Dito. Macro ko lang, par. Yung lane para. 3, Bibigay ko lang. 2, 1. Tara, push par. Push. Dito, par. Macro ko, par. Ready, 1. Back. Macro ko. Tingin macro na, par. Parte ko, Par, tingin bababa, sa par. macro Ready? ko. Ayan, par. Ready, ha? Akitin nyo. 3, 2, 1. Tara, push. Ready, 1.
Ginago yan, Ako, Chief. walang sumili. Meron sa likod, meron sa likod, pre. Angatin nyo lahat. Angat. Hanggang base nila loob par, hanggang loob Dikit nila kayo, base bate par. ko, mag-image ako. Par, hanggang loob base nila par. Ready ah. Sipa, par, ready? 1. Una na ako dyan, boy. Pak. Sige par, naunahan ko par. Makro. Tara, labas sa base natin. Ay, sa pre, sa likod ha. Meron PT sa baba, Albert ah. Sige. Makro ko par, 3, 2, 1. Tara, baba tayo. Yan natin sila makalabas pre para may laban-laban sila. Nakakahawa kasi pre yung para sila mga daga. Pangit naman yung Kaya hindi ko na kayo ins ha. Pag nananalo sila, malakas daw na sila eh. Para natin, paramdam natin sa kanila na may palag sila pre. Baka mag-quit eh. Dito Pwede yan, ka, marami mag-image ako. din yan. Ina mo, nasa red si Swirl, pre. Sige, makro ko lang. May umiikot 2 PT ah. Sige. Alis Makro. sila. Bitaw image lahat boy. Bitaw image. 3. Saan yan? Saan umikot yan pre? Kaliwa kanan. Kaliwa, Wala pa. galing base namin. Kaliwa galing base nyo. 3, 2, 1. Tara dito makro ko par. Pag wag yan, swag. May pababa dyan ha. Galing base natin ha. Tulay. Galing daw base natin. 3, 2, 1. Tara pa natin. Ito na. Sige, pa slide natin boy. Push boy. Ready 1. Sige, laban par. Laban nyo. O, back na. Makro ko. Compress lahat pre. Compress na lahat pre. Wala nang... Sige, compress lang. MH lahat par. Right side par. 3, 2, 1. Tara, push par. Right side par. Push par. Push. Sige, PF naman. Likod naman par. Likod naman SG par. Likod naman 3, 2, 1. Dito. Left side. Walang papasok sa gitna boy. Par. Dito, makro par. Ready ha? Sipa par. Ready? 1. Ikaw Ang may mix. ina mo ah! Gago. Pareso. Ano? Back. Sino nag-iisip ako? Boy, pag nasa unahan kayo, boy, Doon, sipahin diretso nyo ka. agad, boy. Huwag Diyan kayong ba si magano, Tito boy. Mars? Nadadamay ako sa sipa, boy eh. Para yung pag nyo umuna, pre. Sa likod kayo, pre. 3, Pareso 2, sila po, pre. 1. Bitaw image par. Wala ito sa dito. Lahat ng patay, pre. Bumangon na kayo, par. Tara, balik sa slide natin, boy. Pababa pa lang sila. Sige, pababayin nyo sila, pre, para maramdaman nila na nakakapalag sila. Baka mag-quit eh. Mahirap naman naglalaro tayo walang kalaban, pre. Ikaw, Chia, bataw na. Saan ka, boy? Dito, makro ko, Yun, boy. Sakura. Ako pala party leader. Sorry. Yung Xiao, Warden, Nasa yung right Xiao. side na sila, Bert. Si Nasa Ding. right side yung iba. O, sige. Warden, Bitaw si Ding. image lahat. Bitaw image lahat, boy. Binobo pa lang. Di pa sila. Sige, par. 3, 2, 1, image lahat, par. 3, 2, 1, Ito yung parte ko, dikit na kayo. Di ba Right side, nalik par. ko? Right side, ready, 1. Sige, Kumaliwa habulin niya, par. Di yan makakapatay. Makro ko. 3, 2, 1. Palit. Dito pa right. Makro. Habulin nyo to, par. Ready, ready, 1. Sige, patay. Back. Walang papasok sa gitna, par. Makro ko lang. 3, 2. Wait lang para pa-base natin para 3, 2, 1. Tara, pa-base natin, par. Ready? Nakatalikod oh. 1. Sige, laban par. Walang papasok sa gitna, par. Dito lang. 3, 2, 1, likod. Babalik tayo sa likod, par. 3, 2, 1. Tara, balik sa likod, par. Balik. 3, 2, 1, ready, Habulin niya. Nasa labas lang, par. Ready, 1. Putang ina mo, naunahan ako. Okay, laban par. Yung Mr. J, para. O, makro ko na. Hold on, Hanap makro, Likod, Bet, par. Sa right side, par. 3, 2, 1. Tara, push na, par. Ready, 1. Laban par. Sige, habulin nyo to, mga tanga na to, par. Sige, habulin nyo yung mga bobo dyan. O, makro ko na. Sa akin wala akong energy eh. Bakit palong-palo ako? Pababa pa lang ah. Becker, huwag ka mag-revive. Asan namatay number? Makro ko par. 3, 2, 3, 2. MH lahat pa, ready? 1. Pakalihan nyo. Utang Gago, nadamay ako. Pareso, boy. Compress na lahat, par. Pareso yung main.
Yung may Parte pre, ko, baka macro. comboin kayo pre, nasa gilid. Okay, compress lang. Yan, spicy lens. 3, 2, 1. Ay, Tara, bago, push. Paslide nila par. Ready ha? Push, ready one. Back. Konti. Wag nyo angatin. Par, wag angat. Compress lang. 3. Dito lang parate yan ha. Para 3, Dikit, parte ka. 2. Dito lang, compress lang. Gitna slide lang Ay, nila. Nabi ko na yung Jeff Cute ah. Gitna slide lang boy ha. Pa-check ako likod boy ha. Chay, para dropan sila, Chay. Para dropan sila. Wala remix lang. Para magsalita yung party ko ha. Compress lang boy. Ay na naman. Pero huwag ka namang bait dyan, Per. Baba lang yung HP mo eh. Makakit Macro tayo na, pareho dyan. Macro ko, Emish lahat Parte par. ko, mag-image ako. Emish lahat par. 3, 2, 1. Tara, push. Ready one. Back. Wag. 3, 2, 1. Tara, push na. Angat. Angat na par. Angat na par. Back. Huwag niyo papapasukin sa loob. Huwag niyo papasukin sa loob, pre. Pinaparamdam yung mahina sila. Fuck! Party 3, ni 2, Mr. 1. Bababa tayo, pre. Bababa tayo. Babalat. Para may laban sila, pre. Babalat. Dropan mo na, parte ko. Ito par, sa likod naman, SG par. Ready one? Sipa par! Pugi ng inong yun. Puta, para sa Netherlands nakakunip yun ah. Sa right side, macro. Hanap macro. 3, 2, 1. Tara, push. Sipahin mo sila. Sige, laban sila. Ready. Baba na din sila, ready. ano. Bert, Sige, par. baba na rin sila. Ito par, dito lang. O, dito na macro na. Nag-PF sila, PF. Sige, pabiyay. 3, 2, 1. Tara, push macro dito. Macro ko. Kunya rin, takot tayo sa kanila. Gago, ang dami nila. Back. Takot tayo. Ang ina mo talaga. Dito na, macro ko na par. 3, Parte ko, dikit. 2, Mag-image Patay ako. ka dyan. Buntik ka na. asan sila boy? Andito pa, PF. 3, 2, 1. Left side. Nakalubog sila sa PF ah. Sige, left side. Ito par, pitasin na natin ito para push. Ready? 1. Sige, habol, gago. Putang inang ko ba dyan? Takbo! Gago. Gago, nagwasak-wasak Laban par. to! Tang inang komando. Ready 1? Ready 1. Takbo. Ito para sila pro expert with dar. 3, 2, macro. Par, ubusin nyo na yan, par. Ito par, sa galing slide natin. Angat niya. Galing base natin, par. Ready 1? Parte ko, dikit. Auto-compress Nag-miss tayo. ako, par. Ayan, par. Laban. Cancel mo, par. Ready 1? Wala akong one boy. Bilang boy. Back. Ready, one? Mapopeston tayo, par. Ayun na, ubus na. Wala pa rin yung City, ah. team. Nice. Party ni Mr. Ikaw, Par, kaltukan niya, par. Oh, gago. ikaw, Chet. Ano ka? 3, 2, 1. Emish lahat, par. 3, 2, 1. Tara, baba. Pabiel. Wait lang. Ito na, may Ayan, party par. din dito, Bert ha. May party dito. Sige, pare. Ready 1? Wala ako dyan, boy. Sige, sugod. Diretso na yan. Recho na yan. Back. Ready 1? Naka-cancel ako. Oh. Parte ko, dikit Macro. ka, bilis. Bumalik. Gago, putang ina, ayaw pa bumaba kasi 3, 2, 1, tara ba, back, para bumaba sila, pre. Back, macro. Meron sa likod pre ha, PF. Sige, UG, dito lang, kampi nga lang. dito. Ay, Putang umihin ina mo, pala. ayok. Ayan, bumababa Ano tayo na. kalaro, Bert? Papababayin na natin sila, pre, para kunyari, nakakababa sila, hindi sila nakukulong. Bakit andito si Cleo? Baba na, Bert ha, baba na. Sige, par. 3, 2, 1, Emish lahat, par. Par, huwag nyo muna kasi silipin, par. 3, 2, putang inong yun. 3, 2, 1, tara, push, par. Pinapangot nyo, par, eh. Ayun, ito, par, ready, ha? Ready, 1. Sipa, par. Back. Parte na lang, Pro X, sa likod ha, right side pag nakaharap kayo ha. Right side, Dikit par. ka agad, Ready. dikit ka agad.
Macro ko par, 3, 2, 1, right side par, push. Push nyo par, ready 1. Bumaba rin sila, Bert, ha? Bumaba rin yung nasa likod Sa natin. likod naman. Ito par, sila, Mr. J muna par. O sige, sa Sige, likod, harap na likod. Okay, dito muloy. Harap na likod. Tong ina talagang yan. Gago, Shout nyo nga nalaw na yan, din. pre. Si Reyna, Pinapababa sorry. na, ayaw pa bumaba eh. Ito sila Pro X par, sa likod par, ready? 1. Likod daw. Tang ino nyo, walang umara pre. Punat ni Jeep, puta ka na Jeep. Nakatapan pa sa Gusto tumakbo? Utang ina yun. harapan kayo niyan. Back. Macro. Remage tayo dyan sa magbitin pa. Ikaw, teka. Tikit parte ko. Macro. Pas sa slide nila pre, sa slide nila. Ayan, sa likod na. Uy, asan kayo? Ready? Wala. Uy, asan kayo? Dito, sa ano, macro. Di kayong Ito na tumitingin, pa boss. par. Ready ah? Sa slide nila, boss. Kawali sa inyo. Sa kayo pumupunta. Gago, hindi na ba ako narinig pre? Dito lang sila sa gitna. Tang inang kupal na kaibigan, oh. Nantitrade, ah. Bar, huwag Pre. na tikitan, pre. 3. MH. Macro, Ito MH na lang, sila, para sa likod, right side, ha? Sige, likod, 3, 2, 1, tara, push nyo likod. Push nyo likod, par, push nyo likod. Push nyo likod, par. O, back na. Utang ina Dikit yun. lang. Ito na rin sila, ito na, buwaba na Okay, sila. 3, Dikit 2, ka, 1, tara pa, sa harap lang, par, 3. Wala pa, pre. Kinang ina nyo. Sa likod niya, par, ready? 1. Wala na, par. Back na. Tangin na kasi yan. Walang MH yung cream pa yung sayang. 3, 2, 1, tara, push na. Par, ready, 1. Tang ina mo, kawawa. Pak. Wawa sa inyo, gago. Shout mo nga, pre, ang bobo nila kalaban, putang ina nila. Remage ako siya. Si Lin, ako combo, bago. Diyan na, Bert, ah. Yung iba, nasa Wala, base. bro. Ito na, right side, ha? Ito na, par, push. Ah, Hindi ako tinamaan. buwisit. Okay, ready ah. Si Pa, Bod, ready 1? Parte ko, tikit agad. Wait lang, wait lang. Tingit ah. Remage ako siya dito, kaya, no? Nandito lang sila, tapos slide nila. Jeep, image nga kami, Jeep. Meron ka, Jeep. Makro nga, par. 3, 2, 1, image lahat, par. Tara, angat, par. 250 na lang yun. Bago. Long image. Bobo naman kasi na itong kalaban nito. Putang ina Wala sa na. taong to. Sige, par. Diretso, par. MH muna dyan siya, MH muna dyan, ha? Dito, makro. Walk lang. 3, 2, 1, tara, push Kumanan, pa. kaliwa nyo. Sige, boy. Tang ina, ba't di ako natatamaan? Nasa baba. Baba lang ah. Tara, babayin nyo. Para ito, ready 1. Nakabiyang FS, pre ah, sa harapan nyo. Ang ina, dinali na yun ah. Laban par, left side. Left side, par. May Left image side, ka, left pero. side. Ako, parte ko. Sa likod. Wait lang, par. 3, 2, 1, tara, push. Sir, pa image nga. Lily! Push. Sige, push. Lumikit ka agad kayo, boy. Makro. Gago, asan na kayo, par? Oh, ikaw Kaltukan siya. nga natin to, Jits, ha? Hindi sa akin, wait lang. Ito, para, 3, 2, 1, tara, push, par. Ready 1. Laban, par. Gago, dami na kuha nun, ha? Laban nyo, par. Sa loob. 3, 2, 1, ready 1. Ano namin? Si Baboy! Laban, par. Pahimik ako, boy. 3, 2, 1, tara, push. Ready 1. Tingnan nyo. Hindi na nga, pinapababa na nga kayo. Umangat naman kayo sa base namin. Bobo ba kayo? Tara, sa labas natin, par. Sa labas ng base natin, par. Sa slide, par. Sige, takbo muna kayo. Kayo gumalaw, pre. Sulipin ko lang, ha? Compress. Apio par. 3, 2, 1, image lahat, par. Sige, par. Babang slide nyo. 150. Sige. May image ka, per. 3, 2, 1, tara, baba. Dikit nga, Chi. Baba, par. Gago. Ang layo ni... Tang ina mo, na-cancel Di ba ako. natabi ah? Ako muna siya. Diretso. Nakabul ko to. Ay, kaltokan niya, kapukin na ina yan. Ito pa, parang. Babang slide nila, bumaba na. Pinabot, putang, ano? Okay, baba slide nila, par. Ayan, push. Ready, ready 1. Hindi tumirbo. Laban. Ang pangalan ko dun, 3, 2, par. 1. Makro ko, par. 3, 2, 1. Angat. Takbo lang yan, Chay. Chay, takbo lang kaya. Angat.
Sagad. Ready, one. Back, konti. 3, 2, Melvin. papasukin natin ito para 3, 2, 1. Tara, pasukin nyo na, par. Pasukin nyo na, par. Ready, Sabihin ko na, ha? Ready, one. Gago. Nauna sila cream pie. Okay, laban. Sagad nyo. Back, konti. Makro. Bitaw image par. Bitaw image par. Bitaw lang. Dito lang, makro ko lang. Wait lang kami, Bert ha. Solo Sige, boy. sabay. Sige, boy. Dikit parte ka. Dito lang, 5 par. seconds. Sige. Okay 5 na kami, seconds, Bert. par. 5 seconds, par. 3, 2, 1, image lahat, par. Left side, ha. Left side, 3, 2, 1, tara. Right, par. Ready, 1. Back, konti. Konti. Sige, 3, 2, 1. Wait lang, par. Par, wag na yung kulutin, pre. Par, sumugod sa atin. Okay nang ina nyo. Pinapasugod naman kayo. Left side, par, ha. Left side. Sige, sunod lang kayo sa Commander Bert. Yan na nga. Makro lang. 3, 2, 1. Tara, push left side, par. Ready, one. Konti. Atras ka agad, ha? Huwag Nico, kayong lang sumabit tayo, sa may portal nila, pre. Tira balik lang yan, tanga. Makro na, 3, 2, 1. Right side naman, par. Ay, left side. Ready, one. Sipa, bago. Sayang naman yung boy. Gago, likod eh. Makro na. Yan saan namatay? Doon sa portal, par. Ayun na, para. Ready? Sabi, Push, layo. Push, par. Ready? Wala 1. magre-revive ba ya? Tangina niya, walang gusto sumipa ang puta. Ako lang boy, sumipa ako. Labas. Patay ako. Mga bobo kayo. Kanya-kanya kayong delay dyan. Hindi yan, swag na. Left side, par. Ready, one. Nice. Back. Gago. Huwag niyo ako iwan. Ay, sa likod nyo ha. Sa likod Sa nyo. likod nyo na, para. Ayan na, para. Malabas na sila. Okay, dito lang, boy. Gago, sa likod niya. Babayin nyo. Baba nga. Pa, ready? 1. Hintay mo ako, Yadge. Okay, laban Chay, nyo. wala ko reset, Chay. Baba nyo. Revive na lang siguro, Chay. Ready? 1. Back. Baba na sila. Ayan na, para. Bababa na. Lumaban sa baba, par. Back lang, konti. 3, 2, 1. Tara, push. Ready, 1. Back, konti. Dami rin, 3, gago. Tara. 2, 1. Lahat ng namatay, pre. Sa slide, pre. Bumaba na kayo dyan sa base, par. Tara, balik. Wait, gabangin na lang natin siya. Slide natin. Ay, backside. Slide daw natin. Tangina na ito, kawawa naman na itong kaparty ko. Ayan, likod, ready, one. Party ko. Bakit tumatras pa? Nako. Laban, par, Si likod, Nicole, kawawa kay Nicole. Tangin na, cost of delay ka boy ah. Oh, tara na, makro na, Dito, back boy. na. O, dito na sa gitna, par, nakita na lang sa gitna ng ano, par. Para huwag nyo na sugudin, pre, pungin ang inang yan. Bert? Hello. Andyan. Rinig. Rinig namin. Ano mo, pinagtitripan mo ako, ah. Ito na. 3, 2, 1, push, ready, one. Sagad, par, ready, ha, push, ready, one. Gago, hindi ako makatutok, par. Anong nangyari sa akin, par? Sagad nyo na sa taas. Push nyo, par, ready, one. Sagad, sa loob, par. Cancel, par, ready, one. Dikit. Sa likod. Makapagbitaw. Paubos, Ako na lang siya, par. Ready, ha, ito, par, ready, Ako one. na siya. Back. Wala rin siya, no? Tito Mars. Si Aya, para si Luke, si Rocky, yung pukin mo. Meron sa likod ko, meron sa likod, one party to. Sa likod, walang party, par. Isang party pa na, ready, one. Pasubugod na sila, Bert, ha? Pabati na yung galing base Sige, nila. par. Harap na. Push nyo na. Saan, gold down ako? Pukin na niya sa base lang kayo. Left and right. 3, 2, 1, ready. Boy, babalik ka nga ta dyan. Si pa, ready, one. Putang ina mo, nice one, par. Back. Kawawa sa'yo, boss. 3, 2, 1, right side. Push, ready, one. Hintay ni Gago. Ares ako na Nice dyan. one, boss. Back.
Nice one, boss. Nice one, nice one. Kawawa. Emish lahat par. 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 3, 2, 1. Left side, left side, left side, left side, left side, left side, left, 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 left. 3, 2, 1. Back. Gago, patay kayo dyan, boy. Fuck. Ginawado. 3, 2, 1. Ready, 1. Back. Gago, huwag nyo isagad dyan sa may portal, pre. Naka-save zone yan. Tangin ang utak yan. Galit, boss. Parte ko, 3, dikit. 2, 1. Dikit, Ayun, push. wala na tayo. Ready, 1. Back. 3, 2, 1. Dito lang, dito. Macro ko nga, pre. Huwag kayong kumalat, pre. Please lang, huwag kayong kumalat, pre. Macro ko lang, macro ko. Image ka, parte ko. Yan, thank you, Jeff. Tagal lang, Chay. Ikaw, Che, ikaw. Right side, Bert, ah. Sige, boy. Right side, para. Right side lang. Ayaan nyo sila, par. 3. Likod, Exodus din, Likod, Exodus. Likod muna, par. Ready, 1. Wala ako. Ayan na, par. Harap na. Ready? Push. Ready, 1. Bawal, may double yung yun, eh. Hindi pumasok. Pre, laban sa low, par. Macro ko lang, par. Push. Dito, par. Ready, 1. MMR, Ang ina mo. Nice one, sinigang. Gago, cool Laban na lang, pre. Cancel par. Macro ko, par. Ready, 1. Ready 2, ready 3. Compress na. Boss, reso, boss. May reso ba? Compress na kayo, par. Compress na kayo, par. Emish lahat, par. 3, 2, 1. Tara, push. Thank you, pre. Ready? 1. Back. 3, 2, 1. Right side, 3, 2, 1. Tara, push. Ready, 1. Laban lang, par. Back. Palabasin natin sila, pre, para may laban sila, par. Sige, pagbigyan natin. Papwestoy natin, par. Macro. Back. Labas. Ayan, huwag ka mag-revive dyan. Papasukin kita dyan, boy. Okay lang, Okay na, na-revive ko na siya. Ah, sige. Labas. 3, 2, 3, 2, 1. Emish lahat, par. Emish lahat, par. 3, 2, 1. Push. Ready, 1. Lakotag na naman siya. Hey, boss Maki. Sige, laban, par. Macro ko nga, par. Tara, push ako. Sagad. Ready? Sipa, par. Ready, 1. Nice one, par. Fuck! Wawa. Wawa talaga si boss. Macro na. 3, 2, 1. Gago, 30 minutes pa yung bubunuin nyo, pre. Nandiyan pa kayo sa base nyo. Ang tataka nyo. Bobo kayo. Mangat, ha. Kanan. 3, 2, 1. Nasa kanan. Tara. Right. Ready? Push. Ready, 1. Unahan na yun. Laban, par. Cancel lang. Ready, 1. Pugi lang ina mo ng kiss. Naka-on. Miss ko, boy. Laban lang, par. Parte ko. Push, par. Revive na tayo, party ko. Yung mga Ang ina mo, namatay. pareso, Ano boss. si Tito Mars? Gago, lagal ka dun. Pareso nung par, si Ate Reyna, par. Tara, boy. Gapang muna tayo, boy. Cool down ako nandito sa Atray na, paro. Kasabay namin. Sige, macro na. 3, 2, 1. Uy, gago. Putang ina, par. Left side, Labas lahat. Ay, sige, left muna, par. 3, 2, 1. Push na. Left, ready, 1. Laban. Back na. 3, 2, 1. Tara, balik. Push, par. Push right side, par. Right side. Ready, 1. Dalawang brother, eh. Laban, par. Macro ko. 3, 2, 1. Left side. 3, 2, 1. Tara, push. Ready, 1. Ready 1, ready 2, ready 4, ready 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11, 12, 13, 14, 15, 16, 17, 18, 19, 100. Labas! Lang resto ka lang si Sean. Nasaan na siya? Labas na, par. Solid kami nabuo Basta kami. agad, ah. Well, pabingi ako, Well. Well, ito, Well. Pabingi ako. Oy, labas na. Labas na gago. Sumusugod na sila, pre. Thank you. Sige, par. Macro lang. 3, 2, 1. Push. Ready? Push. Macro, par. Pasok, par. Ready, 1. Check ulit. Laban, par. Okay na. Back. 3, 2, 1. Tara, baba lahat ng ball, par. Gago. May disaster, par. Teka nyo, pre. Promise nyo, par. Takbo na. Ito po.
Dito Ang na. ina, patay ako dito. Boy, oy, oy, Revive oy. na. Revive na. Lahat ng Lance, sabi na Lance. Lance, sabi na Lance. Puta, lahat Patay. ng hindi ako namatay, nakalig- pre. Lahat ng namatay, pre, sa slide na natin sa baba. Slide Hindi na ako natin, nabuo. boy. Uy, gago, ano ka? Ba't Boy, natin nagpa-right mataan? side Right sila, naman sa nagpa-right base, side baliw. Sige, boy. Nasa, Mako, ay, mako. gago. Na-DC ako, par. Tang ina. Left side pag nakaharap tayo dun sa base nila. Sige, par. Ito na, par. Laban na kayo dito para makro ko, para. Reso, Right reso. side nga, Ay, par, reso. ready one? Kayong dalawa kayo, Emit, pukin Emit. ang ina nyo, parehas kayong tanga. Lalaban kayo sa amin, ha? Tata. Pukin ang ina nyo, putang ina nyo, par. Eh, sa gitna, par. Cancel, par, ready one? DC pa, boy. ako, par. Gago, wala sumipa, boy. Back, Sorry back, sa back, back, party back, ko back, back. agad. Hater, Gago, wait mo kami, hater. PL, pre, ah. Hater. Meron din Makro mid. na, par, ang kalat nyo na, pre. Ang kalat nyo na, pre. Purkit naman kayo, pre. Tatanga-tangahan na naman kayo. Sige, magtanga-tangahan kayo. Putang ina nyo. Repeat niya ako. PF sila, PF pa. Paro, par. Ito pero sa mid. 2. Makro, emish lahat, par. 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 Emish lahat. Emish lahat. Emish lahat muna, par. Party nila Jeff, ano na? Party Left ko, side, nasa ah, base party nila ako. Jeff. Left 3, side. 2, 1. Left side, left side, left side, left side, left side. Party ko? Party nila Jeff yan. Hello? Party nila Jeff. Sige, boy. Wala mag-invite sa akin, Back, par. back, back. Par, yung party ng Joel, par. Nasa base na siya, par. Gago. Ang dami dito sa base natin, Bert, par. Bert. Sige, Par. par. 3, 2, Wala, 1. sila Pre, pro balik, extra. balik. Base natin nga, par. Gago, Linisin mag-invite natin yung sa base. akin, pre. Sige, paangat kami dyan, Well. Paangat kami Gago, dyan, Well. busy na naman ako. Tangin. Tara kay Gino. Angat. Ito, right side po. Sa right side pag-angat natin, ready one? Naunahan ko, para. Laban. No. Meron pa ba sa loob ng base natin? Ito, par, sa loob ng base natin, par. Sa loob ng base natin, par. Ito, par. Ready one? Exod, ayun no, nandito na yung PT nila Jeff. Wala nga si Puchay, boss eh. Chay! Gagi, nagtatrabaho yan, Gagi. Magre-reparte na lang kami, pre. Nandito daw. Ayun, nagsasalita, boy. Sa left, ano, Sige, Jets, sige. ah. Ayun. Naku, naunahan. Nauna. Okay. Emish lahat, par. Sino Wait lang, tumitira, wala boy? ako. Sino yun? Gago. May reso ba? Pareso nga kami. Si Wad, pareso. Tara, sa labas natin, par. Sa labas natin, par. Makro. Easy na naman, poking ina. Di sigaw ulit, Well? Hindi, gago. Chay, abangan mo na, Chay. Gago, sinano kalaban, huwag nyo i-reso. Abangan nyo sa base, par. 3, 2, 1. Emish lahat, par. Parte ko. Ayun na si Joel, par. Party nyo na, par. 3, 2, 1, tara, baba. Party nyo si Joel, par. Chay! Sa baba lang, Gagi, slide nakarating na, pala ako. Wait lang. G. Baba, uy. Dikit, Gagi, image na ako, boy. Ang Ako, sisilipin ko lang. back, boy. Yun. Silipin ko lang. Gago. Gago. Habol na Ito lang sila, din. left side yung party nila Okay, Jeff. bitayo mish lahat, par. 3, 2, 1, tara, right side, boy. Tatakbuhan tayo niyan, boy. Sige, takbo lang kayo. Yung likod Ako yung mag-habol likod. sa DA. Baka maano kayo mabigyan kayo sa likod. Mako. Ito na, para. Ito na NS, par. Sige. Ay, gago, nandito sa baba ng tulay natin, Bert. Sige, tara, boy. balik nga. 3, 2, 1, tara. Daan na gitna. Psst, Tatina. Andyan ba yan sa baba ng tulay natin? Para, ready, one. Ang ina mo. Gago. Sipa, par. Yun, par. Wala nang kalaban, pre. Sila na lang. Ang ina mo, nag-crit Kaya na, par. Wala Back na. na. Reso nyo, par. Gago, nawala na yung mga kakampi natin, par. 3, 2, 1 sa slide nga ng kalaban, pre. Sa Asan slide nga ng gago? kalaban, pre. Gamit siya ako. Ladi siya, Will. Andito sa Sige base, lang, meron. Sabi ka na lang, Tayo, pag Emil. Sino yan, boy? Sino yan nasa base? Dami to. Tara, Hindi base nga. Gago, pre. Hindi na kayo nakasunod sa command, pre. Gago, naku po. Go, Faker. Ito na, par. Ready, ha? Ready, one. Sige, pasukin nyo yung low par. Sige, Ito. laban par. Ito para, makro par, ready, one. Image mo nga, boy. Hater. Sige, laban par. Kaleta ako sa may poste, Will. Sige, makro ko na, par. Compress na lahat, par. Sa loob ng base, nasa loob kami ng base, ha? 3, 2, 1, emish lahat, boy. Dikit muna bago, Pops. Potay lang yan. Yung party ko, compress lang wala pa si Jeff Okay, ha. okay na kami, Bert. Okay, 3, 2, 1, tara, baba, boy. Party ko, compress lang boy. Wala pa si Jeff. Naku, nawala. Jeff, Kanan, umatras. dito. Makapal pa ba yan sila, pre? Parang lumabas na sila. Sa ganyan sa loob, par. Sa loob, gitna, par. PF. Laban, par. Gago, walang pumasil, par. Laban nyo. Pareso ako, boy. Kitang kita.
Sa kanan, sa may kanan boy ah. To Sir BJ, bibigay ko na to Sir BJ oh. Bang. Ay, gago ka. Ba't namamatay? Sige, laban nyo par. Ubusin nyo par. Ako, Chi. Isang ka, Chi. Ako. Okay, babang slide lang nila par. Ready? Par dito, babang slide nila par. Macro ko par. Ready, 1. Kami na buo. Ina na ito mga to, may pahiwa-hiwalay pa kasi ng Discord ang puta. Bobo ko naman kayo. Ikaw si May na pagkain, no? Angat. Si May na, nasa gitna nyo, pre. Buhay yan, ha? Sige, par. Angat. Push par. Ready, 1. Nako. Laban par. Pasukan nyo na sa loob. Di ko boy. tinamaan ng MH pre. Sige, pa-emish ako. Isa pa par. Isa pa. JC, pareso nga, boy. 3, 2, 1. Tara, pasok. Push. Saan ka Ready? pre? 1. Yan o, hagdan, boy. Laban par. Gago ka. Nabobo na. Pasok nyo par. Ready, 1. Sige, nakatangat mo yung sila may daw. Sige, laban par. Laban lang par. Sagad, macro ko par. Ready? 1. Laban par. Gago, nauna par. Baklang konti par. Huwag nyo papasukin na sa ano nila boy ah. Macro. MH ka pre. Sige, compress lahat par. Meron ka na, JC. Pareso, pre. Sino may reso? Pabil yung Lily. Parte ko. 3, 2, 1. Tara, push par. Left side par. Ready ah. Sige, ako ka mag-ready. Dito lang. Macro. Left and right yung boy ah. Left and right. 3, 2, 1. Tara, push left. Ready? 1. Sipa, pull ka dyan. Ang ino mo, gago. Walang sumabay, gago. Bes, pareso, bes. May reso ay bes. Pareso ko, boss. Ay, gago! Hindi ko Gago, nag-revive. Ay, gago pero okay lang. Pareso ba ako, boy? Diyan lang. Tayo na lang, Susunod Fer, sa portal nila. Para, ready, 1? Ako, revive. Gago, may 3, dumetik 2, na 1. Push bowler. na. Right side par. Push na yung right side par. Tayo, Fer, Left tayo. side naman. Kaya? Wait lang. Ayun na. Eater, revive na. Sino, revive? Back. Macro ko. Sino? May pa dyan, Jim. Macro ko. Ayaw mo, boy. Labas ka. May emish ka. Revive na tayo, parte ko. Mga Ay, tara namatay. sa base. Soy, labas. Macro. Revive. Ayan na para. 3, 2, Lumalabas sila. 1. Tara, push ready, 1. Bakit tayo, dalawa lang tayo dito? Back. Number four. Wala ka, Well. Kawawa. Sige ba, hintayin nga na namin. Ayan na boy ha. Dito lang. Ay, balik na kayo sa mid. Uy, Hin! Salubungin mo naman kami, boy! Potak na yan. Sige, bitaw mo, Chi. Wala ako dyan. Gagawin Sige, bitaw dito mo. mo yung light speed, pre. Hindi mo Par. ginagamit yung light speed mo. Tara. Kinangina, nag-image na, boy. Ay, pare, MH kami, Per. Ano, Eater. Sabay nga dito, boy. Takbo. Sa mid. Eater, balik. Balik. Rima. Bigay kita. Basidi na. Ako na, wala si Left Bert. and right lang sila dito. Please, sige lang pre. Dito lang ako pre. Left and Oh, right bud. lang sila dito. Compress bud. 3, macro par. Makapal pa ba tayo dito pre? Kaya angat ka nga kayo pre. Mapunta kami, Bert. Ang dami namin. Sige boy. Pakit Ready? naman. Sige lang, ready lang para. Akit na lahat par. Akit na lahat. 3, 2, 1. Tara, push. Ready, 1. Patay. Konti pa. Tara, 3, 2, 1. Tara, sagad nyo na par. Sagad nyo na sa loob par. Ready, 1. Laban nyo par. Laban par. Ready, 1. Laban par. Bitawan mo, Chi. Macro ko na. Left side para. Ready, 1. O, back. Compress. Bisita ko kayo, mate. Compress. Kaya pa nila Ikaw to kaya, next mate. game. Gago, tanungan nyo kung kaya pa par. Kaya Gago, pa Pares nila. na mga patay mo, ya? Ang hilig mag-revive. Right side, Bert. Ito, right side boy, 3, 2, 1, tara, push right. Push. Nandiyan pala. Push par. Alam ko, Ready? nabasa na rin eh. Back. Compress party ka, Hanggang bilis. Ayan na, para. Ayan na. 3, 2, 1, push. Ready? 1. Sunog talaga, boy. Back. Left side para. Ready, 1. Gago naman ito ko. 2K. Puking ina muna. Thank you, Pareso. Lance. Pareso. Pag kaya. Okay. Nagkasabay kami Kasunod. MH Jills, ah.
Madelay lang konti. Pasundo Treso pag kaya. Okay, compress na, compress na, compress na. Treso po. Treso mo. Wala pa. Okay, macro boy, macro boy, macro boy. Treso Dapat ako pag kakareso kaya. lang. Kakareso lang namin ni Lubs. Yan na para, right side pa, ready one. Leader. Bakonte, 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 Andro pa bakonte, kaya. bakonte, bakonte. Hold on na image ko, boy. Bakonte, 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 3, 2, 1, left side Hold pa, on na left image side, ko, left hold side, on na left image side, ko. left side, ready one. Karto mo na. Backboy, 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 backboy. Ayun pa para, 3, 2, 1, ready one. Ah, takbo. Gagi, Tito Mars, andiyan ka na pala, di ka Para, left nagsasabi. side pa, left side pa, ready Kanina pa one. kami nangangapa. Push par, left side par. Gagi, may pati si Tito Mars. Tang ina mo. Back, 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 back. Eater, revive ka, boy. Gagi, ba't nasa Ilang ibang may reso party si kami, Tito may Mars? reso Kanina kami. pa kami naghahantay dito sa'yo. Sabi mo, maghahatid kayo, magsusundo ka lang. 3, 2, 1, right side boy. Hindi Silin na, pre. Pansin nyo silin na yun. Ito pa, ready one. Putang ina, sorry man. Back, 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 back. Putang ina mo. Macro par, macro par, macro par, macro par, 3. Papasok sila, right side ah, right side ah. Right side boy, right side boy, right side boy, ready one. Anim yun na Mari ah. Okay, laban par. Left side naman ha. Sa may left side naman para. Left side naman para. Left side naman ha. Left side naman para. Ready ha? Left side par. Back nga konti, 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 back nga konti. 3, 2, 1. Sa gitna para. Sa gitna para. Ready? 1. Back konti, back konti, back konti, back konti, back konti, back konti, back konti. 3, 2, 1. Right, ready? 1. Laban par. Gago, namatay pa ako doon. Putang ina mo. Laban lang par. Wala. Laban. Bitaw siya. Makro ko par. Ayan pa para. Laban kayo dyan para. Laban Ina lang mo, di para. ka na kaya ng pats Yung sa buhay, yung boy. Makro ko para. Right side par. Ready? Party ko, revive na, party ko, revive na. Pakonte par. Revive Right na side kaya, par pre. dito para. 3, 2, 1. Tara, push par. Ready, 1. Asa si Tito Mars? Okay, laban par. Labas Wow. yan. Labas yung buhay par. Dikit ka nga sa akin, ano? Sino tong buhay par? Ako, pre. Okay, dikit ka par. Ayan na par. Lalabas par. Ready, push. Ako, Ready, 1. wala. Taga lang, boy. Bakonte. Tito Mars, dito ka sa amin. Uy! Nako po. 3, 2, Iniwan nyo ako, 1. Tara, boss. push. Ready, Kanina 1. siya, pa kami muna siya. naghahantay sa'yo. Uy! Pagtagal mo na mo, Martin, gago! Nyawit kay Tito Sir, takbo, Mars. Per. Bak na. Kaya mag-lead, pre. Agwat, tagal mo, pre. Eater, balik mo nga kami dito, boy. Tangay na yan. Pwede pa na, Grabe boy. ka, umalis din. 3, 2, wait lang ha. Tara na. 3, 2, 1, ready, 1. Gago, nakaanot ko lang City Boy. Oo nga, no? Agabol ka, Bi. Hoy, ano na ba? Pushing Ikaw, sila boy, ng boy, par boy, red boy. daw. Paano nga ako dito pasalubong, boy? Sige, Nandito ka sige. ba? Sa PNP? Tara po. Sulubong na. Kaya ito kami, sa may Left left side. side, left side, Dan. Left side. Left side, Dan. Pasok na naman. Nasa right, Left nasa side. right. Sige. Right. Ano, macro ko muna. Punta tayo sa ano. Commander. Macro ko. Nasa right na ako, pre. Sige, Baba patay nyo na yun, nasa right side, boy. Baba ng slide ang gulo, boy. Baba ng slide natin, boss. Dikit. Baba ng slide natin. Wait na natin dito, boy. Nasa Baba base, na. pre. Nasa base natin, pre. 3, Kalaban. 2, 1, tara push na, pa-base na tayo, boy. Pa-base, ready? 1. Sige, 2 Sa loob, sa loob, ha. Yeah, ready? 2. Balag, gago. tara, push na base. Push na base daw. Meron ba? Ay no, ready? Oh, meron. Yeah, push. Ready, 1. Yeah, balagbagin nyo, boss. Balagbag, boy. Balagbag. Sige, balagbag na. Wait lang, Ako Warden. titingin ng likod, ha. Sige, balagbagin nyo. Nako. Boy, bus na. Compress na. Okay, compress na dito sa base. Sa labas, Ayan, right side ah. Sa labas, right side ah. Okay, right side. Dito, macro muna. Sa loob muna tayo, par. Loob muna tayo. Dali na, loob na muna tayo, par. 3, 2, 1. Bitaw yung slot, boy. 3, 2, 1. Tara, push. Right side, boy. Right side, boy. 3, 2, 1. Ready, 1. Di ba, boy? Check ako. Back. 3, 2, 1. Tara, base na. Baba tayo. Ayan, salubong ka la Pro X pa. Ready, ha? Sige, salubong pa. Ready? Ready, 1. Ready, 1. Putang ina, walang sumo, boy. Wala pa rin, hindi. Abot Utang this inang yun. yun, nadamay po. Ayan, paro. Kago, papatay pa tayo yan. Macro na.
Balik nga doon, pre, yung mga namatay sa harapan. Okay, dito na compress na par. Bitaw Emish lahat boy, bitaw Emish lahat boy, bitaw Emish lahat boy, bitaw Emish lahat. Cancel na lang yung ano. Sige, bitaw lahat par. Si Proex. Ito, dito kaliwa. Image pair. Sipa, pre, 3, 2, 1, ready, 1. Ito paro, gago. Gago. Isa lang yun. Okay lang yung gago, hindi na maabutin yung isa. Tara, pabiano nila, pre. Tawid nga dito sa gitna, tawid sa gitna, boy. BA ka sa akin. Saka Chi, re-remake ako. Ito pa, ready, Ready, 1. Ready? 1. Chi, re-remake ako. Asan na yung kalabang, boy? Ito, Blitz pababa din. lang. Ito na, pababa na. Likod, Emish lahat, boy. lang yan. Sige, Emish lahat, boy. Ito, meron din sa right side natin sa likod, pre. Exodus. Sige, left side muna, par. Bumalis na. Left side muna, par. Ready, 1. Nantulay. Minto sila. 2 people. No, dikit ka pa sa akin. Pota, wala kang iba, boy. Isang tutok lang sa'yo, New Shaman. Bagag, lang na, makulit ka. Ayaw mo mainig, 3, 2, 1. Bitaw Emish lahat, par. Bitaw Emish Ito lahat. na, bumaba na sila, Bert, Push, par. Sipa, para. Ready, 1. Angat. Piti nila Jet para right side, pag nakaharap sa likod, right side, piti nila Jet. 3, 2, 1. Emish lahat, boy. Dito na sa atin ng Jels, Ready, 1. Uy, tang ina, Mr. Sige, sagad. Meron pa yan, para madami pa. Madami pa. Sagad nyo pa. City War, macro ko para ito, para ready, 1. Lakad. Ano isa ba? May Hindi pa. Archer. oh. Ito para, macro ko para, ready, 1. Yung Reds. Sagad mo nga, par. Bumaba sa 1 PT pa Choppy, yan, tara, Choppy, sagad mo, Choppy. Ready, 1. Tara na. Gago. Hindi, laban Tagal yun. din Wag na. Ayun na kayo. Ay na, par, lumaban na, par. Sorry, Bert. Sa base, ang dami dito sa base. Iniwan na kita muna, Chi. Iniwan Base naman natin. kita. Base natin. Okay, MH nga. MH ka dito, Chi. Sa ating tatlo, Chi. MH sa ating tatlo. 3, 2, 1, tara, angat tayo pa base nila. Hindi, angat kami pa base, par. Saan ba? Gago, wala kayo dito sa ano namin. Pabase namin, boy. Pabase natin. Pabase natin. Tara, baka mo Ito na. ba, ready, 1? Putang ina, tumato, kalat-kalat, ang tatanga kalaban talaga. 2 PT bumaba na. Babang slide nila. Sige, mako na. Bitaw MH nga lahat, boy. Nasa mid sila. Compress ka dito, Chi. Yan, baba siya. Ang dagi. Gago, andito sila kasi. Gago, sinasalubungan namin, boy. Pasalubong tayo lagi, gago. 3, 2, Push na, tabay. babang slide nyo na. sige, 3, 2, 1, tara. Mako para MH lahat, par. Nakabihay na yun si Jeff Cute, pre, ha? Tara, push, par, ready, Ready, push, left side, par, ready, 1. Ala. Laban par, sa gitna pa, para, cancel par, ready, 1. Ano? Laban nyo par, gitna par, pareso ako Base kumarereso. na ako yan. Ayun na, ako yan. pupunta na sa inyo. Bitaw, Chi, bitaw, ha? Dito, Chi. Yan lang, babang slide lang natin, boy, pareso ako, boy, Yun lang. Edge, babihin ako yan. Wala, Chi, wala tayong gusto. Ready? 1? Dito na lang, ako na lang. Okay, parte ko, habol kayo ko. Bird, Mace, Bird. Babihin ako yan. Pagka ano. Okay, revive na ako, boy. Okay, pre. Hinduin kita. Tara, Okay, salubungan compress lang sa slide. Compress lang dito sa slide. Baba ng Salubungan natin slide. sa taas, pre, yung tatlo. Tara, Compress parte lang ko. dito sa slide. Slides lang. Dito tayo. Baba. Dito lang. Macro ko. Wait lang. Patingin na right side, Tara. Hindi ko nabigay Sige lang. Papushin mo sila dito, boy. Compress Compress lang, boy. Yan ako, boy. Compress lang dito. Hintayin na natin sila, boy. Baba lang. Bert, nandiyan ka na, boy. Andito na ako, boy. Bert. Boy, andito Yes, na ako, boy. ano, boy? Di ba, relief? 3, 2, 1, right side, boy. Ito na pa, ready, 1. Lati lilit, bibigay kita. Ay, gago. Laban, boy. Sige, ubusin nyo. Pasalubong pa, 2 PT pa. Okay, pasalubong pa para ready, Ay, 1. gago ka, cream pie. Wala ginakapatay sa akin. Gago, par. Napatay kita, sorry, par. Nagre-reso ko siya, huwag niyo kami patayin. Sige, wag niyo patayin nyo, sweetie, para. Saka yung lilit, par. Hoy! Ben, angat na kayo, par. Tara, dito makro ko, par. Ako siya. Parte ko, dikit. Edge na MH yan. 3, 2, 1, tara, angat. Angat par, ready, 1. Hindi ka Yung- tinamaan, Wap. So, Yung Morse Press sa likod nyo, buhay yan, ha? Naglalakad pa base nila, ha? Eh, par, Ah, pa, MH ko kay Waps, pre, ha. MH si Waps. Makro nga, par.
Okay, bitawan nyo na yung image par. 3, 2, 1, tara, pasok. Gago na combo. Pasok Nun, par, pareso pasok par, ako, pre. pasok par. Pasok par, sagad Pareso, para. pareso. Ipahin mo sa'yo, Red One. Wala, boy. Pareso ako. Nag-miss ako, boy. Hindi ko nakuha, bobo ka, fuck! Nag-miss ako, tanga. Ayun, oh. Makro. Inabot kayo sa iyo. 3, 2, 1, tara, push par. Right side par. Ready? Ako, Chia. Okay, Red One. Una ako dyan. Ang Gigi, ina gagi, galaw lang mo. kayo. Cooldown pa ako, mamatay ako. Par, naka-cancel ako sa likod. Image nga ako. Right side pa. Wait lang kasi daw. Okay. Kung may image ka. Sige, sige. Pwede ko yung sarili, oh. Tangina. Gago, paano nandun na ako sa una, boy? Dikit, image na ako. Eh, makro lang. Dito na, yung account ko nandito. Pre, wait lang, pre, ha. Yeah, dito lang, right side lang, pre. Likod ang party nila, Jeff. Likod, blackout. Meron sa likod, meron sa likod. 3, 2, 1, likod, Red One. Laban nyo yung likod, par. Sumugod na rin yung nasa base nila, pre. Sumugod na rin. Naman, harap, Red One. Right Oh, side. tangina mo. Sige, push. Kupal dyan, ah. Push, sagad, Red One. Wag na. Para walang lalapas dyan sa may riles, para. Walang lalapas sa may riles, para. Ayan na, para. Ready, ha. Right side nyo, right side Yan, nyo. nakabiyay na yung mags, pre. Magwanit. Left side muna, para. 3, 2, 1. Left side, Red One. Dyan, AFK ka. Back boy. Right side naman, sa harap. Utang No, na no. pa ako. Push, Red One. Dito nga, makro ko pa, ready. 1. Kago si Boy, Wata JC. pala to. Pareso, Dalawang JC. kasama ko. Wala pre, may nireso akong iba. 3, 2, 1, right side, boy. Ito, Sed, oh. Right side. Nice Ay, left side muna, left side. 3, 2, 1, Ikaw, push. Gutierrez, mga Che. Namatay ito yung sinusupport namin. Gago. Dito na, makro na. Ikaw, Che. Kahit lang ano ka. Ayun na. 3, Gilid, ah. Wait, Extra para- side, extra side. Red One. Putang Go, ina nyo. par. Unahan nyo, par. Labas ka na. Bumaba kayo, pre. Kayo bumaba, kago. Pukin ang ina nyo, laban. Ready, one? Tangin na, ang kapal na. Walang sumabay. Gago, wala ka na kasama dyan. Sed, gago. Patay ako dito, boy. Takbo ka na, gago. Takbo sino? Gago, ang dami niyan. Takbo dito eh. Kinain. Base na lahat, boy. Base na lahat. Dami tago. Napatay na kayo, parte ko. Gago, double dead. Double dead kayo parehas. Dito nga, ano, hoy. Tax, putang ina mo. Antayin na natin si Chia, na. Jins, wait lang. Surviving na. Compress na, base na. Lumami kasi party Ako, namin. Chia, ako, Chia. Tayo nito siya na. Talubong tayo, parte ko din sa buhay. Hindi, Ay, dami bababa na kami. sila sa likod. Balik. 3, 2, 1, image nga, bar. Tara, boy. Dikit, Tara, parte ano ko. tayo? Ano, wag ka mag-revive na ano ah. Nasoba sila ng slide natin, pre, ha? Nasoba lang yung slide natin, pre. Bud, ba't di ka nagre-revive, Bud? Gago, wala nag-1, sayang. Makro. Pushing na. 3, Pushing na yung iba. 2, 1, tara, push, baba, push, right side, tara, ready, 1. Paubos. Putang ina. Busang eh, may Margo dito, ayop na. Ako, babayin nyo na, par. Pabayin nyo na, par. Ang dami nyo pa sa taas, oh, gago. Alos Laban, par. Laban lang. Push par, ready, 1. Laban, par. Exodus, ako sa good, ah. Ikaw makro para gitna naman para ready, 1. Tumubo Dikit nga, na Chi. naman. Chilakad nga, chilakad. Dikit. Tang Wait ina lang, mo. Narin ko si Warden, wag niyo ako patayin. Wag niyo ako patayin. Pareso nga ako dito, par. Tang ako naman doon. Ay, gago na cancel yung image ko. Potang enang yan. Orat. Raid lang natin, boy. Cancel. Tang ena, oh my. Saan kayo, Bert? May slide natin, boy. Oh, tangin. Right boy, right. Makro na, boy. Sa may right side, boy, ha. 3, Wala akong Remix na image. siya. Ay, Okay, give it tang ako na. ena, Sila cancel. Bepo lang yan sa right 3, side. 2, 1, tara, push. Sorry. PF ha, party nila Tapon Lin, mo ha. na kayo, par. Yeah, boy. Yeah, huwag nyo na bulin yan, pre. Huwag nyo na bulin yan. Buta na dito. Gago, Sir BJ. Ito, par, pa-slide nila, boy. Ready? 1. Abang slide nila. Ang indecision na layo ka agad, puta. Laban, par. Laban, Dikit. Meron na. Dikit. Image. 3, 2, 1. Angat tayo, para 3, 2, 1. Tara, angat. Likod ka. Salubong yan. Gago, di ko nakita yun. Ang Wala ko layo, dyan. sorry. Putang ina mo. Makro ko na, baba. 3, 2, 1, tara. Push na Mamayo, to. Sa SG, par. Left side, par. Cancel, par. Ready, 1. Gago, wala pa rin yung MC ko, Chay. Dito naman, Chay. Wait lang. Tara, makro ko na. 3,
2, 1. Ito para sa slide nila para 3, 2, 1. Tara, push nyo. Push nyo. Ready, 1. Nabi ka ni RBJ, pre. May dalawang PT Par yung nasa gitna para. Sagad nyo. Sagad nyo par. Cancel par. Ready, 1. Tang ina mo, di na kasi iba. Laban nyo lang ha. Laban nyo lang pre. Laban nyo lang par. Laban nyo lang par. Sino pa boy dito par? Makro ko nga. Baka baba. Sino pa boy dito par? Ako dito ka Halika sa yan. Chill. Makapal na dyan, Chill. Tara, Bakal 3, kami 2, dito, 1. Bert. Tara, side. Angat side. Ready, 1. Ulon! Pre, una. Nakancel ko yung pre. Baka. Patay nga kami. Gago, nakancel ko yung pre. Tara, Nina. 3. May emish ka, wala. Katalo ko nga yan. Walang yung Pero par, tara, sige, dito lang, sa baba. Par. 3, 2, 1. Tara, babak na. Atras na tayo. Hindi na kami Presyo nakatapos. lang talaga. Sa atin wala. Sa MMR. Baba na lahat. Nireso ako, Chill. Nireso ako. Gago. Ano nga na, Lance? Sa taas? Sige pa pa. Wala akong reso, Chill. Wait lang. Epes Baba natin. na lahat, boy. Tayo natin si Eds dito. Okay, revive ka na. Gago si Velby, pinatay. Para Yeah, ko, mako na. hello, mapa, hello. Hello. Dito, Mga 3, nandito, pre. 2, 1. Emish lahat, para. Nasa harap natin. 3, 2, 1. Tara, Tara, cellphone niya natin sa Gitboy. Kanan. Right side. Ali! Putang ina nga. Push, ready, 1. Ay, yawa. Hilig mo minto, boy. Pistig Nakabay yatay. na yung mags. Laban lang par. Sige, sagad nyo na dyan par. Ready? 1. Angat na. Ako muna. Salikod nga par. Ready, 1. Sige, sagad na. Angat na. Gago, nakakapreso si Vodka, pre. Why sama? Makro ko. Yung buhay nga para. 3. Dito par, right side. Jills. Ay, nasa likod yan na, par. Ba't hindi Okay, right side par. Ready, 1. Okay, help ko na kayo. Kago, tagal mo sumili pa Jills. Halip ka. Sorry, sino yun? Paparang ako, boss. Sorry. Yung Mars, oh. Ikaw, Kukumbuhin daw niya ako. Makro. 3, Gago, di 2, ko 1. mabigyan. Left side par. Ito, bag. Dito na. City Boy, pre. Nasa likod City Boy, Balik na natin, ah. pre. Si Puche lang nakakasunod sa command. Hello, Tipur. Okay, patayin niyo, boy. 1 PT ah. Kaya mag-adjust kay Puche. Layo natin eh. 1 PT. Okay, makro na sa harap natin, ha. 3. Wala lalabas nyo sa may ano, pre, ha. Tangina, nasa loob ko yun. Kami nasa labas ang Botics. Pasok na kayo dito. Left side, Bert, ah. Right side muna. 3, 2, 1, push right. Push right, man. Kawawa Okay, talaga. laban nyo. Reso DC. Laban nyo lang, pa, ready, 1. Tapaon. Go, Chay. Parbak. Makro ko lang, ha. 3, 2, 1. SRBJ, nakabay na yan, pre, ah. Push. May emish ka, boy. Ikaw, wala akong ano dito. Laban nyo, par. Pareso nga ako ng mga EPS, boy. Laban nyo lang, par. Sige, laban lang, par. Cancel, par. Ready? 1. Last 2 minutes. Putang ina. Okay, Punta na kami, Bert. Wait lang. Nag-emish na kami dito. Sige, boy. Boss, 600 yun lamang, boss. Kaya to next game. 3, 2, 1. Kaya Tara. marireso ka ta. Push lang, ha. Push. Sige, laban lang, pre. Laban lang. Dito makro ko, par. Ready, 1. Dito lang. Ayan, par. Right side, par. Ready, 1. MH mo na. Ako na, Babs. Naka-slide na ako, pre. Papasok na ako. Dikit agad, pre. 1 minute. Dito, par. Hindi nga ako yan. Sige, pa. Chay, putang ina mo para sa iyo. 3, 2, 1. Tara, push, par. Ready, 1. Sagad nyo, par. Sabihin nga ako yan. Laban lang, pre. Par, tara, push. Ready? Ready, 1. Putang ina, wala siya Sorry, boy. Back. 3, 2, Sabihin ako yan. tara, push, par. Ready? 1. Tangina mo! May reso ka, Chill. Wala Wala ka akong ni reso. Gol. Gol, asa ka na, Gol? Ba't ka nag-revive? Gago, nawala si Tigol. Na-cancel. Revive na lang Neres ako. mo, boy. Awawi! Ali. Last minute pa. Revive na lahat. Revive party ko. Tangina mo, na-revive ka, pre. Tapos, Lag na, oy. Last minute na, tinatakbo nyo pa. Gago, laban nyo na yan, pre. Yung mga nandito. Ako dito, pre. Oy! Tara. Putang ina mo, Uy, what? sa party ko. oh, boy ka ba? Sabay. Yeah, ready, one? Iwan nyo na ako. Labo, par. Habol ako Gago dun. dito. Ina mo, Dito, pre. dito. Reso, Gago, kawawa sa inyo, Reso, boy.
Takbo Okay, pre. nyo! Na-MH Okay, kita pre. Boy ako! Boss Chino, naiwan din to. Na-MH kita pre. Tamakbo ka. Okay, no, boy ako, boy! O tara, UG. 3, 2, 1, tara, push tayo, boss. Nandiyo ka na tumakbo. Push par, ready, Pareso. Wala, kailan nakalimam na ako pre. Takbo. Ready, one? Yung puting dun, oh. Tignan mo, Tanas, madali na, laban mo na, pre. Tanas. Mamadali pa, piling aabot pa tong mga to. Wala Piling, si Nicole. Tangina sa piling aabot pa kayo, ha? Ina, namatay pa ako. Saan ako namatay? Tangina mo, top ano pa? GG's. Alang palo si Jules, ah. Ina. Top Pareho 12. kami ni Cab. Mas lamang lang ako Pareho. sa dit. Top 11 ako. Tangina mo, top 12, 72 din. Bobo. 72 din ako, pre. Ayos na Ah. yan. Sinong Hindi ko reso, pa nakuha yung ano, yung Epis. Ayop ka, ano? Angel, Wahad. grabe naman reso nun, pre. 50 yung reso niya. Kanino yun? Yung gel. Dami naman nun, putang ina nun. Ang hirap. Kawawa sa'yo, Wahad. Kinuha mo pa, boy. 372? Walang rewards pag kulang kills. Kailangan 5, boss. Nice, Bert. Kompleto na, Bert. Ito na, boss. Kompleto Boss, na. para saan to, boss? Boss, Ano med gamit start mo? muna kayo, boss. Kumalabang kayo, boss, eh. Busy na naman. Nadisi kasi, boss eh. MMR. Aga ko nakapag-rig eh. Nagpapaano si Eh, Weirdo, yung ah. Rosa, pe. Pe. Eh, sa MMR pala. Gago pala, eh. Tangina, ah. Saan kinuha yung reso? Saan galing yung reso nun, boy? 50. Grabe naman yun. Takin na nun. Wala yun. Ano yun? Dami yun. 50 ang puta. Ano yun? Di nagko-cooldown? Grabe dami ng boss. Naka 19 nga lang ako, boss eh. Nice, G. Salamat sa mga naglaro, boss. Nice, G. Nice, G. Kami ang one logs. Ka-level, purple. Triple level purple. Rata. Bukas ako umaga. Mm. Kain muna. Gago. Ay, tama na. Saan yung bulili?